Ehónor thaimor mazé Arkanor situation bicí hóraf, Mondur situation bicí hóraf. Ze hodún Mondur mazé manúic accíl, ín beggúnoré Arkan armiye kempór mazé gólai félaiyé. Bec bák maincóre niyé dé Zamboinnar mazé yar age ze hodún Ruháingalla bóliyoré kemp bainníl, ínor mazé niyé dé. Bec bák manúic kemp yíanor mazé niyé dé. Ar hodún niyé dé Háñrifarar mazé. Ar hodún tálaiyé dé Fátenza Boddeilor mazé. Tóu zedúggu Ruháingga manúic asé, ín beggúnoré Arkan armiye sef goríyoré raikké ín hoitó sár. Mogor kissú kissú mecéc ókkol loiyoré, kissú kissú hotá ókkol loi buzá zadde, ítara keéne sef táibo. Bídiyor mazé ziín añára dekí, aksar kintu thík noó. Bídiyor mazé ziín insániyotti lofzó, insániyotti ham dahá, ín kintu mutamuti yó thík noó. Arkan armiye ítararé cánti der hoilé, óde óde Mondu elakar mazé ze hodún duan ókkol asé, ín beggín lutmar goríyoré zargín tará hábar diya. Ére yó hodún hodún manúic uáicca mori zargói, ín fatta sára. Ná ére honó UNHCR, ná ére honó Red Crescent, honó NGO foijjonto zai nofarér, ar honó NGO nozar. Yíanolla bóli maincé bec bák hoitó sádde ki añára bicí duk faidde. Kiyá duniyair zekkán usól asé, nizam motafek, Allar kanun motafek, hár uggúa insánolla hámaha e duniyair mazé insánor bol dorhar. Edúggu Ruháingga duk failé yó, e Ruháinggalla bóliyoré honó decé, honókkán kónthriye kiyólla nomatedde. E Arkan fathi ibá keén de, ibáre ná dhora de, Arkan Armi ze uggúa organaizécon asé, ibá ki de yían añára fissá zaiyóre sai. Arkan Armi ze uggúa organaizécon asé, ze uggúa fathi asé, íba kintu risác motafek hoó zadde 10 Epril 2009 mazé ibár bajet óiye dé. Mogor añára nize baze sogé dekkílam dé Arkan Armir zekkán hálot asé, Arkanor uore kobza goríbar, yían kintu boóut age lóti soler. Mogor yíanor cectha cúru óiye dé Ruháingga ze súlor mazé Bangladec aiccé. Ze súlor mazé zekkán Arkan asé yían háli faiyé. É súlor mazé yíanor mazé tarár zekkán micén accíl, acá accíl, yían fura gorí faijjé dé. Arkan Armir ze hodún militeri asé, ítararé ULA bóliyoré hoó. Yáni United League of Arkan bóliyoré hoó. Arkan Armir ze uggúa komándhar asé, cif asé, mejar jenerel asé, yá uggúare Kwe Min Aing bóliyoré hoó. Dui lombor ze uggúa vais komándhar asé, zeén niki hoitó sailé baçí hotár mazé birgediyar hoó dé eriya. Yá uggúar nam óilde Nyo Thaung Aing. 2024or riport motafek, uggúa miting motafek, intarviu motafek zana giyé dé, Arkan Armi ze uggúa organaizécon parti asé, íbar mazé 38 házar foijjonto militeri cámil óiye. 38 házar foijjonto taráttu ehón manúic óiye. Yáni laráir bas óiye dé. Ére tuñí dhoilla bodhoilla, burá, foicca, juwan, hár thaipor larái goróiya laráir bas ókkol asé. Sócal midiyar mazé onorá dekódde, ze súlor mazé Arkan Armi ze hodún Ruháingga Mondu elakar mazé asé, íinoré oinno ekkán zagar mazé cíft gorér goi, oinno ekkán zagar mazé nizar goi. É súlor mazé ze hodún person with disability asé, leng adá atur manúic asé, konzur, íinoré tará kulot loiyoré nizar. Oinno ziín hodún manúic asé, íinoré zodi mojburani manúic dekódde óile tará kesmot gorér. Zodi gaththí boi nofaillé taráre gaththí hañdót loiyoré nizar. Éilla goríyoré dahára. Mogor hotá motafek, risác motafek dahá zadde riyeliti aró dhoilla. Gorédde dhoilla, bútore soledde aró dhoilla. Yar age maincé ziín Arkanor mazé, Mondur mazé duk faiyé, maramarir mazé, laráir mazé cóhid óiye dé, larái loiyoré duk faiyé dé, laráir mazé moijjé dé. Ekófor mazé ze hodún maincóre itará oinno ekkán zagar mazé nizar goi, ítara hoitó sádde ki añára uáicca tirícca mori zaiyum bóli. Har uore hone neiththé, har yíñot hone asé, honíkka hoói foijjonto nofaré. Bolke iín no, ítarar e situation dekí. Ar hodún maincé fot nodekíyoré murár bútore foijjonto góler goi. Ruháingga manúic Arkanor mazé, Mondur mazé eén besára ói gil goi dé. Dekíba dé oinno oinno dec ókkolor mazé, boro boro ziín Israil, Filistin larái ór, é decor mazé foijjonto jonalist ókkol, riportar ókkol zait fare. Mogor añárar e Mondu elakar ze ekkán zaga asé, yíanor mazé riportar ká zai nofaré. Yíanor fisé ziyán riyeliti asé, yían onorá báfiyoré loo sai. Yían mani to onorá buzí faijjó. Manúic foóila guli marar zoriya, hátiyaror dóñcor zoriya moijjíl dé. Ekófor mazé manúic moredde duk fadde iín hána hái nofariyóre. Thalor mazé ezzonor gáme ezzone, ezzonor gorome ezzone, éilla goríyoré luksan háddiye.